Асовет ҳәынҭқарра амч каԥсацыԥхьаӡа ашовинизм зшьа иалаз амилаҭқәа еиҳа-еиҳа рхы шьҭырхуа иалагеит. Дара рыгәҭа игылан ақырҭқәа. Қарҭаа ирыдыркылоз ақәҵарақәа инарықәыршәаны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҿыҵны Аҟәа иаадыртит Қарҭтәи ауниверситет аҟәша. Иулиа Козоуиа аҭаларазы ашәҟәы арыдкылара иаҿын Аҟәатәи уажәтәи актәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аԥсуаа изныкымкәа дара ргәы рҽанырҵахьан изҿу аус ааныркыларц азы, аха ақырҭқәа рус нарыгӡон. Ииуль 15 ашьыбжьышьҭахь раԥхьатәи аидыслара ҟалеит актәи абжьаратә школ ахыбра аҿаԥхьа. Анаҩс уи иамҽханакит аҳҭнықалақь ахәҭак. Ахәылбыҽха аԥсуаа рҽеидыркыло иалагеит Ленин ихьӡ зхыз ашҭаҿы. Аҟәатәи ашьха аҟнытә ақырҭқәа махҿаҳәара ҩахыс рҽеилыхны, аидара шьҭыхга автомашьынақәа ирықәтәаны аԥсуаа ирыжәларц ишааиуаз, ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа авараҿы Тҟәарчалаа арҭҟәацга агәыдҵаны иааныркылеит. Ауха иаашаанӡа аԥсуаа Аҟәатәи ашҭеи аиҳабыра реилазаара аҩны ахыбреи рҿы иҟан. Уи аамҭазы Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь аҿы ақырҭқәа иҭадырхахьан Кәтолынтә иаауаз ирылаз алашәриақәа ҩыџьа. Аԥсыҭбарақәа ҟалахьан Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Уи аамҭазы Очамчыра ақалақь Аалӡгатәи ацҳа иқәсны Аҟәаҟа жәылара иаауаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Акыр иуадаҩуан дара раанкылара, аха усҟан апартиа Очамчыратәи араион комитет актәи маӡаныҟәгаҩыс иҟаз Сергеи Багаԥшь уи иҽазишәеит. Ашьакаҭәареи аԥсҭбарақәеи раԥырҟәааразы Москвантәи бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы иҭәуеит СССР аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа зҭаз аҳаирплан. Дара ирылшеит еиҿагылоз реидыгара, аха ақырҭқәа аԥсуаа рышҟа ирымаз агәаӷ шыҟац иаанхон. 90 шықәсазтәи ахҭысқәа шәрылахәын ҳәа аԥсуаа рҭакра иалагеит Қарҭынтәи иаарышьҭыз апрокурорцәеи аусҭҵааҩцәеи. Усҟан СССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс иҟаз Владислав Арӡынба ибзоурала Москвантәи иаауеит адепутаттә комиссиа. Иҟалаз ахҭыс азы аиаша шьақәдыргыларц Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара иалшоз зегь ҟанаҵон ақырҭқәа рганахьала иҟаз ақәымчра аанкыларазы. 1990 шықәса ииультәи ахҭысқәа еилыхха иаадырԥшит ақырҭқәа иахьа акәымзар уаҵәы ҩаԥхьа Аԥсны ишақәлоз ампыҵахаларазы.